ကိုရှိကမူးရှူတော့တဲ့ထွက်လာပြီးတော့အဲ့ဒါခမရနောက်ကပါလာတာပဲမအမောင်နဲ့တူတာဒါတော့မဆူဘူးလားလို့ယုံကြည်ရကလမကိုအဲ့လိုမပြောပါနဲ့ကိုကြီးကလမလေးစမ်းမွတ်တယ်နော်ကလမလေးဘာလို့စမ်းမွတ်လဲဆိုလို့ရှိရင်လေမနမောလေးမိဆိုတာနဲ့ကလမလေးရဲ့အရှိမကားတွေဒန်းစင်နေတာပဲကိုကြီးကလမလေးကိုလာပို့တာလားကလမလေးကစီတိုင်းရှိမှနေတာလေစီဒန်းစီတာများသူ့ပို့တာကြာတာအားရအောင်ကိုကြီးအားနမစတေး အနမစရေဘာလို့နမစရေနမစရေဆိုတာမင်္ဂလာပါဟောကလာလို့နုဆက်အရနမစရေအရဂျက်ကေစဗလီအရဘာပြောတာအရဂျက်ကေစဗလီအရဘာပြောတာဂျက်ကစီဘူးလားလို့မေးတာမလီပါမလုံနဲ့မင်းတို့သွားချင်းချင်းခုတ်ပြုံးမယ်ရှင်းခုတ်ပြုံးမယ်အားရအောင်ကိုကြီးဟမ်ကလာလဲနော်ခမ်းမတော့ဘာမှကိတာအရန်တော့မကြတာကိုကြီးဟုတ်ကဲ့ပါဒါကြောင့်နော်ကလာလဲအိန္ဒိယပြည်ကနေလာတယ်နော်ကိုကြီး ခမရဘာမှကိတာနဲ့ကားလာလေးတို့ကိတာကိုနီနောဖလဲရအောင်ကားလာလေးလာရနော်ကိုကြီးကိတာချင်းနီနောဖလဲချင်းတော့အချာဒါပေမဲ့မဟုတ်ဘူးဗျအရေနီနောဖလဲချင်းနေဆိုတော့ကျွန်တော်ကဘာလုပ်ပေးရမှာကိုကြီးအရေကားလာလေးဆိုတော့ကားလာတဲ့ချင်းကိုခမကဘာမှဆိုင်တာဘာမှမပြုတ်ပေးပါလို့ကားလာလေးတောင်းဆိုမှာတော့ကိုကြီးတီးလို့ကတီးလို့ရတယ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါစဉ်းစားတာအရေဆွမ်းနာခမရတို့ကဆူလိုက်တော့ဟိုဘာဒီဆ
ီလိုလည်းဟာလေမြမမှုပြန်ပြူစီကြီးရေကလာလေးရဆွနာတချင်ကျွန်တော်တခေါက်တော့ပြန်ဆိုပြအဲ့ကလာလေးပြန်ဆိုပြမယ်တခေါက်ဆိုပြရင်ကျွန်တော်ရတယ်ခါမတော့ဘာမှမပြုတ်မနော်ပြုတ်ပေးလေအချာကလာလေးဆွမနာကိုကြီးဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီ A happy night to our boya no journey kiss the air down A happy night to our boya no journey kiss the air down တော်သေးတယ်ဟုတ်ပဲကြောက်ထက်ပြုတ်မှကြလို့နေအောင်ဒီတော့အဲ့ကောကြီးဘာမှမပြုတ်ဘူးပေါ့ကောကြီးအဲ့လားဆိုတော့ပေါ့ပေါ့အချာအချာနားထောင်ကြည့်မယ်နော်အားရ
ပါတယ်သူဆိုသွားတာလေသဘောတော့ကြားတယ်ဗျအေး happy pula အားရအကိုကြီးဟဲ့အေး happy natu natu နော်ကိုကြီးဟော natu အားရအေး happy natu natu ဆိုတာပါတော့ဟော natu ဆိုတာဟောသူနာလို့ဘောဟာအေးချမ်းနာတော့ဗောအေး happy natu tu apaya ဘာ tu apaya အဲ့ဒါဘာပြော tu အားလို့ရှင်ဘာရတော့ဦးနဲ့ကျမမို့ရရင်ခလိုက်အလားဆိုသဘောပေါက်အေးဟက်ပီအေးဟက်ပီနာတူဒူအပါယာဘာမှမပြောပြပါကိုကြီးအဲ့ဒါကိုကြီးဘာမှမပြောပြပါနော်နားတော့နားတော့အချက်အချက်အားလေအရကားလာမအရကားလာမကားလာလေတော့ဂီတာကိုဘာမှမယူပေးနေတာလင်းကနေမရှောင်းနေနော်မရှောင်းနေနော်မရှော့ပါဘူးကားရှော့မှာကနေကလမလေးခါရီအောင်ကပရိသတ်ကလန့်နေတယ်ဒီဘက်နေနေတုအဲ့လိုမပြောပါနဲ့ကလမလေးမျက်နှာမြင်လို့သူတို့လက်မမဟုတ်ပါဘူးကလမလေးမျက်နှာတစ်ခါစစ်စစ်ဆက်ဆက်ကြည့်ဗျာတေချာစိုက်ကြည့်နော်အဲတက်တလုံးတရေမကြောက်စရာအဲ့ဒါကြောင့်ပြောနေတာပဲခဏဖဲအဲ့ဒါမရှော့နေနော်ကြည့်ကြည့်ပါမယ်နော်မရှော့နေမကားတော့ဟိုဆိုင်အတန်းပြောခဲ့သူတို့ကလာဂီတကိုကျွန်တော်မြန်မာမှုပြုတာအချာဒီလာမယ်ဟောအကျေစစနမဘပူလားအရာအချရနောပရဘခရနဘပူလားအရေစစနမစံပရာစံပရာစံပရာအရခရမတကခရနခရအကျေစစနမစံပရာဘပူအင်္ဂါအရာအရာတမနေနမတနရရတနလာတကမေနတရတာတာနမမတိတရမဖကာဝရကကျင်းအန္နနမရဇင်းနတေတနမစတန်ကိစာအရဝိနနမမနမကရနုဝဝိနဟိတဝသပေဥပဒဝေနေကအရဝယပိဝိနာတန်လူအသေးတတဝဖယားโอ้โหจุกอ่ะตรุจิกะละสกาပြောတယ်မှတ်တယ်ပြီးမှတန်ဖို့ဒီလာရွတ်နေကြတာဟဲ့မင်းနေလို့ညနေမှာရွတ်လဲအားတော့ကိုကြီးကားလာလဲနော်အိန္ဒိယဆိုင်စီယာအိန္ဒိယဆိုင်စီယာလာရနော်ဒါပေမဲ့ကားလာလဲမကားလာဘုံမပါဘူးဒါပေမဲ့လို့ခမ်းမရဘာမှဘုံနဲ့ကားလာလဲအိန္ဒိယကလဘုံတန်ထောက်အောင်ကားလာလဲတိတက်တယ်နော်ကိုကြီးအိန္ဒိယကလဘုံတန်ထောက်အောင်အဲ့ဒါဘာမှဘုံနဲ့ကားလာလဲတိတက်တယ်ဟုတ်မှလဲလို့ကလာလဲအားအဲ့ဒါမရောခမ်းမပရိတ်ကညာလို့မရဘူးနော်အဲ့ခမနဘာမဘောကလာလေခဏငါလေတလုံးမပေးရစအားချအကောရိခမနဘာမဘောနော်ဒီဘာမဘောနဲ့ကလာလေအိန္ဒိယကလာမွန်တော်ထောက်ကလာလေတီးပြမနော်ကိုကြီးဟုတ်ရေလောက်ပါခဲမထောက်ဖို့လိုပါတယ်အားချနော်အဲ့ခမနဘာမဘောနော်ဟုတ်ပြီကလာမွန်တော်ထောက်ကလာလေတီးပြလေးကြနာတော့ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီကလာလေးခမရတော့ကလပုံသွပြီးတည်နေတာဝေးရကြရင်ဘယ်လိုထင်မလို့အဲ့မန်းတက်ထညက်တည်းမွေးနေပြီနဲ့ထင်မှာပေါ့ဒါပေမဲ့မောဘနာကိုကြည့်တာကမ်းလာမလို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီအကလာလေးဒီလိုလုပ်ပါလားခမရတယောက်တည်းအလိုပရိသတ်ကိုတည်ပြနေမယ်စားဆွမ်းနာခမရတို့ကလာတချင်းကိုကျွန်တော်ကဆိုင်းလို့တည်တာအဲ့ဒီအဲ့ဒီမှာခမရတို့ကကလပုံလေးနဲ့နှစ်ခုပေါင်းကြည့်ရင်ဘိုးအဆင်မပြေဘူးလားအဲ့ဒါပါကမရဘာမဆိုင်တဲ့ကားလာပုံစံလေးနဲ့ရောက်ပြီတော့ရရမလားရမိခလေးလောက်ကြည့်လိုက်လောက်ကြည့်မလားအချာအချာကြည့်ပြန်စကြည့်မယ်နော်ကလာလေးဟဲ့ကဲလောက်ကလာညံတုံးကအသွန်ခဲလွေနိုင်သမျှဟာလွေနိုင်သမျှဟာအထီးနာသမျှဟာဝိပါကဝအရေဘာကြည့်လဲကိုကြီးကလာလေးတော့သိမှာမဟုတ်ဘူးယအချာအဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာပြီးသွားတာတိတ်တားမကြသေးဘူးဝိပါကဇလန်တွေအရနာခမရဘာမဇလာနဲ့နေရကမလာသမနဲ့ကလာလေချိန်သိမ်းပြမနော်ကိုကြီးအချိန်မရဘူးဆိုတော့ကလာလေဘယ်ချိန်ပြမှာမလို့နင့်ဖင်ခပြမယ်နော်ဘာပြောတာနင့်ဖင်ခပြမယ်ကလာလေဇာကမပြဖို့နော်ကိုကြီးဘယ်ကမိုက်ကိုရှော့ဘယ်ချိန်ပြမှာပြန်ပြောနင့်ဖင်ခပြမယ်နော်ကိုကြီးနတ်ဖန်ကပြမယ်လို့ပြောပါအဲကလာလေဇာကမပြဖို့လို့ကိုကြီးတေချာတော့နားတော့မှာပေါ့ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီအားကြနော
อะนอกาลาลินอกามะโรบามาบิลาโรเนาะโอเคอะกามะโรบามาบิลาโรกาลาลินดาบองจาราเนาะญาติบะกูจีตะโบจาราบาดิโรอะจากามะโรบามาเดดาบองจาราเนาะกามะโรต้านดงวะนอมะกาลาลิยอดเนาะฮะต้านดงวะนอมะกาลาลิยอดโคตออติจ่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 อกาลาลิอะยันตะโบจาอ๋ออะกาลาลิตุกะเดะชะมอบูยะกั้นยะตะยะกั้นเซนอะบาดิยะละกูจีบาดิยะตะเลซูยิงอ๋อตอดิ ชินนี่เย็ดอะกาลาลิตะโบจาดาเอฟเปียงกาเอฟเปียงกาลาลิกูกาลาลิวะตะมะนะกูจีเอ็งนี่อ่ะเวยตัวมั้ยอ่ะจ้ะบ่เวยตัวมาเด้อกาลาลิบ่มาเป็นกะเพนทูนูเลชิยกาลาลิโลจินนะกูจีบะยามเยอะตัวมาบ่ได้เพนทูนูเลชิยโลจินนะกูจีเพนทูนูเลชิยโลจินนะกูจีหอบพี่กาลาลิบะลောက်โลจินนูเปียอ่ะ 4ตองลงโลจินเนอ๋อ4ตองลงโลจินเนอาจารย์อาจารย์กาลาลิซันกามาเปบุกูจิอะแล้วเวทยามะลูบุอาจารย์จุ๊กเล็ดส่องไปไล่มั้ยอะกาลาลิเนาะคามะโรบามาเปลาไปซอกระกะกาลาลิกะนี่เนาะภรรยาออกลาเนาะโอเคๆคามะโรบามาเดตันนะคาลิเนเนาะโอเคกาลาลิโลตันนะคาบะไล่เนซันโนเนไล่เนาะกูจิโอ้ไม่ถูกอาจารย์อาจารย์คามะโรบามาเดเนาะจั่นนอลิเนเนาะอ้าปอกันเนลิเนเนาะอ๋อหุบิกาลาลิโลก็อ้าปอกันมาลิโกออกกันเนลิเนาะกูจิ โอ้หุบตาเวกะลาปานะเนี่ยมาตุบนอกูจีมาตุคามะโรบามาเรชิมิวเรนออปอกันเนลิเรนอกาลาลิโลกออกกันเนชิมิวเรนกูจีอ๊ะยอกูมีกะลาลิอะดะซาเมระมาตุบนอคามะโรมาตุบิบะเรนเออหุบบาบิมาตุราถ่าไลเนาะอะจ๊ะตะคอลอเปียนตี้ออกเนลุบบาเค้ามะอะตันลีไจ้เนาะ ကလာလေးဒေါ်လာထလာပြီနော်ခမရဘာမကောင်းနတ်ခါလာမောနတ်ခါလာမောနဲ့တိရကလာလာကြလာပြောကလာလေးဒါချင်းနဲ့ဒါချင်းနဲ့ထမတော့ကလာလာခမရတကားမောနတ်ခါလာမယမနောကလာလေးကစိုက်ကြည့်တယ်နော်ခမရစိတ်ကောင်းရင်ကောင်းတယ်မကောင်းရင်တော့ကလာလေးဒေါ်လာတော့ခမရတကားမောနတ်ခါလာမယမနောကလာလေးကစိုက်ကြည့်တယ်နော်ဒါချင်းနဲ့ဒါချင်းနဲ့ကလာမလေးကဘာဖြစ်တာတော့ကလာမလေးကြောင်နေတာဘူးဒီကြောက်တယ်မျက်နှာငါနေကြည့်ပြီးပ
Malay, ngaku jualan bi ke jaro. Kalali, Malazi aku. Nasi ya, ke nauka ai. Kalau pihon thalai sama jual Malazi ni. Ada kama bahamoda, kama bahamoda. Kenapa kama bahamoda? Di sini ada bahama ke Malazi nalar dulu lagi. Di sini lalu sih ada ini sur thalai dekade. Besur thamar. Gang sur thalai. Malazi aku sih cakap. Kalali seni ni. Dah macam kalali. Di sini kalau dance ni dance ni. Ini sih tu ni ala baru dia. Jadi itu nak kalali ya. Cera mau bawa kami ala piano mana piano mana? Piano kecil. Ma piano keli. Kecenon itu perintah le nenek budu dah yau nuwa. Acha. Utami kalali ala utami sajara. Hor dan nak kecil. Cera arati je na. Arati. Utami u kalalu belu koro. Oh, utami u kalalu. Ha. Utami u kalalu kanar. Utami u. Utami u kalalu kanar. Utami hingjaro. Makanar. Cuka adi mini, cuka mabiau mana ni? Ada tamengu karena hingu jadu target. Tamiu? Karena hingu target. Di era suye do, siapa hingu jadu? Oi target. Ini sih yang dulu mana? Ada sih lekoi. What hingu jadu? Ki target. Alu ilah, me hingu jadu? O target. Si hingu jadu? Me target. Ado dengi ni jadu? Ada gala dengin ni masab. Ada no bama kau no gala go kita nak tahu malu ni. Eh, maya bu. Ada dengin ni masab kau ji. Tuh bama lu nyuri le, parai ni masab. Tapi parai ni sura kau bersih. Cenowah kami asara masara mira bu. Aku bawa tiga no mira. Dengin ni go. Ode, gala lo no. Ode, dengin ni go gala lo. Ode, gala lo dengin ni go. Dengin ni go gala lo. Ode lo. Ode. Eh, tuah minggu mili. Dan yang digo, kalalu. Ada kalalu dan yang digo. Bu bermah, pernah kalau pernah tuah mili aduh. Kamera mili lah. Lo jawab awak he. Yo, ada no dan yang digo kalalu. Eh. Ah, narkasi, narkasi.
Baru neraka si. Nalai nanak lek ada si le si deh. Tanya dengin dia kan neraka si. Naluk lek si lo neraka si. Acha. Alam mati jai. Mami tu awak khab ya mimi. Ari. Thami go. Kana. He go. Neraka. Cetahe. Oi neraka. Watahe. Ki neraka. Amedahe. Go neraka. Seitahe. Me neraka. Dengin di. Yeru koran. So na abjau rejaro neraka si tu. So na neraka si tu. Dengin di abjau. Aku yeru koran so dengin di saya zain. Aduh la. Kanal itu biasa nak down lolo meyap no. Dengin di yeru koran malu kau macam biasa nak kaji. Allah mau aduh so elakkan lo sama. Acha. Dengin di anjo malu kau lo. Mana kena. Tahu asyik jaro. Widi tena. Tahu kain jaro. Karena. Pinzi jaro. Mandana. Ami jaro. Wibu tena kena wira mende kau dah nomari amu apa? Kala asyik badi lari labi ni dah. Jabi kala li. Tu lalu meja oh cedua. Nauteh matu aro bene. Apitah leya. Apitah sah dali. Di mana di do? Palu do. Biar mal. Ni le biar do. Palu do. Tiba kau pui pui ayam dia ni, ayam nak galak lekas, dah jenah cuma nanti. Wapie lecuk, tidak ni mati meri dah tua leh. Ii babi dia orang mana? Belum ni ada ke ini. Isi puli pulaya, heli puli pulaya. Ada aku ji. Hasi nuni pulaya, keli sembilan gaya. Tanya suara aku ji no. Kamu kata heli puli pulaya, heli puli pulaya. Ada kalal le nara madam nyuci bagoji. Cenoa mayalu ya. Acha, hasinu ni bulaya, kelisim bila gaya, buat tesami jaya, reina semuanya. Jalan, nasong sudah ada jalan. Ada. Sucaya semaja. Beli jadi ngaji ya dah jalan. Lo pita leo, lo. Ada kalal le. Kamu nak paman kau jadi kalal, dah jadi tu mana? Hey, jadi kan ngata tu ramah, ni tu mah. Lo. Kalamali. Malah mana kalal lagi, sehingga dahcina dahcina. Jaga tu malu biar ada kamera bama kau malah ye lepo. Malah mana kalal lagi, jaga tu malu. Jaga di bawah kalal lagi. Kalal lagi, jaga malu bodoh macam mana. Kalal lagi, sehingga dole betul kamu nak kamu ni. Kalal lagi, bagi dah je pelan ni bersama lana beres show nak kau day bawah macam ni. Berah. Kui dua bawah nabi, nabi dahcino, maya buka. Tu zaga deh tu kan jo, alu biasa sih dah lah biasa. Tahun yang sah ne jiha jiwe, berau ma tahun pih malabu. Ada aku mimi mata lah. Kalau apa biasa? Apa biasa? Tuhlo jiji. Tua matu ne masyal. Tuhlo kaje ha. Menau no. Tuhlo kaje ha. Kaje na. Lolo. Ada ngape pe nongal lain. Tokaji ha. Tokaji ni lolo. Lolo. Nyama mina ye. Kalam minum ye. Kalam mina ye. Nyama asai ye. Aku nong bang bido. Oh bido. Hey, tiup kaya me. Macam ni nai tak lobi ame. Ada no. Bama mina bama kaya dah. Atau macam ni. Macam ni. Kalam minum
mi kalaga yai da. Betul mah teh maji. Oh teh maji. Nah yang kalaya nyama ya pang biru. Tiu kamu yai lai mesuhi. Dia bawa yai da thawang kama. Tahu ke? Biru maru. Tiu minum ini ada mahar dekai. Nama belu bi belu biu. Tiu minum ini. Si shu shu shu. Oh nama itu bocah. Ada si shu shu shu. Ada kama ga bama minum ya. Abi. Tiu minum ini. Betul tak? Pension kan. Ah, jauh jauh ni lah, pension kan. Si shu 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 ye, pension kan ye. Nayau chain tu emet, demi zat la. Zat la ni. Ada no? Kalau mana? Siapa? Miao me. Miao me. Menau miao me. Miao me. Biar muli sana. Miao me, dunia sana dari miao me. Biar muiu cibi miao me. Eh, wah anak bana ni tobi lo me. Aman asyam aju bila lau shu me. Ada kalau mana miao me? Miao me. Tiap minum ino. Ada sabun kan, sabun kan, sabun kan. Ada miao me kami yang tiu gaya. Tiup tiup ni, kanan ni bau, sana ni bau ni, tambah kanan ni bau, kanan ni bau, bima bima. Ada. Ojoga tipi ya malalu, yabi. Ada kalau malai, mau buat teo malai. Teo malai. Menau miao me. Miao me. Oh, mau, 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 mana mana, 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 mana Cincian ni bi, di tengah lain no, biasa segau lain me, ha, eh, aje malam eh, tiu menai, pesong kan, ni ni lah me, oh ni ni, ni ni, eh, ya bi, oh, ha ha, ha, luar ni deh, ni apa ni ubi ni deh, ya, ada tu ni muasin, ya bi deh, ni muasin bi deh, ya bi deh, ha, budakah ni ni deh, luar ni je no. Sulai cendiri deh. Sa sa mongli sa mongli. Ada kalau mah hubal, tiup minum hubal leh. Tiup minum hubal leh. Naga tiup minai, pesong kan? Mian sa biao me. Minum iye bakul, lekali ni tobi. Tiup lo biao me no? Tiup lo jibiao mah. Tiup ka? Hei, si shui shui shong. Niu, chong shi chi ba, pei mei mei biao. Hong Hong Hong, dia mana beli dari cium bau? Baik. Jenis dari aci apa tu cium tu ye? Macam tu mau dia nak mah yang nabi, mahu lagi bau lo dia lo biar apa siapa le? Aisyah mah yang biar mah dia mana mah ini? Si shui shui shui, mana lagi tu yang biar mah? Hei, pension kan? Nih pension xiao gai, pension xiao bo, tu biasa. Dia mana mah beli dari cium bau? Cina cintu dia kau cintu tapi kerindu sama tiada tu kau cuma mohon elu tiada tu jual dia siapa ni? Aisyah mati awak menaik pension kan? Yang jauh eh, hey, si shui shui shui, ni pension shui kan? Lu shui shui shui, tiada mana mati lu maya, ha ha ha. Ada tiada menaik yang jual dia kan? Kau miba dek kain ada kaisar dek silu, bila orang lo bilang ya lu nampak ada kau lo balu tiada tu jual dia siapa ni? Aje mah, tiup minum ini doa doa dah. Ni, mimba ni lau doa cemau, tamu mah tanya kau nak suri, doa doa bi, mina ye pagu, ye de. Hah? Aye? Mah bibi muhala. Siapa? Bibi ne? Tidak ada bibi le jono, anduan tu pula jono. Aje mah, tiup mina iya, doa doa dah. Ni, ngah amiat nu tare ba, ni ane aman nuaneng kane ba. Siapa le le nuaneng mala? Jaya kau nak tu, mana biang biang eh, kau mana mau cie? Aje mah mana mian dua dah dua dah, siapa mau jual dah lah tu, bau biang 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 bau jas ni ame. Aje mah tiup mana mian apa tu, mian apa biru, lapia deh, lapia biru, cerau tapia deh,
Nong de pa ba ta jia de. Sia jia sia ba jian de lo. Mian na dola chao de ma la ti yo sao. La mao dan bian biao le. Ku ma na wao chi ye. Ai chi ma min tu mi ya la sai do ba bi do. Ho sai na le ma shi de. Bian sa yu ba ne gong wo kwe yang jai bo su. Piao. Ha lo de.